Kiedyś zaproszę cię na filiżankę czarnej kawy, mocnej, z cukrem, jak lubisz, ale nie dziś. Tyle cierpienia, głodu, bólu, śmierci. Kiedyś zaproszę cię na filiżankę czarnej kawy. Doleję śmietany, jeśli zechcesz, ale nie dziś. Tyle wołań o pomoc, tyle krzyku. Kiedyś zaproszę cię na filiżankę czarnej kawy. Podam też szarlotkę z cukrem pudrem, ale nie dziś. Tyle płaczu, gniewu, wyzwisk. Kiedyś zaproszę cię na filiżankę czarnej kawy. Pogadamy jak wcześniej o głupotach, ale nie dziś. Dziś trzeba kochać, pomagać, tolerować, bo świata nie uratuje filiżanka czarnej kawy. Miałem jeden z tych snów. Było całkiem tradycyjnie. Grałem na zegarkach razem z Salem, a potem goniłem płonące żyrafy po ogrodzie sawanny, która rozlała się po 5 strunach moich zmysłów. Dzień mieszał się z biurowcem, nad pustynią unosiło się drzewo. W takich chwilach chodzę o kuli. Nie sądziłem, że szaleńcy więksi ode mnie rodzili się kiedykolwiek. Nie wydaje mi się, żeby chciał wcisnąć mi kicz, kiedy powiedział: spójrz, głupcze, tam idzie całkiem bezbożna jutrzenka. Nie wiedziałem, czy oniemieć. Stoję naprzeciw niej, wygaszam spojrzenie. Okulary nie niosą mnie już w zamkniętą w jednym słowie przestrzeń. Trzeba więcej długopisu, żeby wiedzieć. Tak, oślepłem. Nie jestem malarzem. Chciałem wejść do szklanego słoja twórcy barw. Za późno zrozumiałem, że jest kimś niemożliwie innym. To ja siedziałem w zamkniętym szkle swojego upojenia. Docierały do mnie jedynie części tego, co jest poza moją intuicją. Czy mogłem stracić tyle czasu na darmo? Otworzyłem oczy. Może to zawinił brak czasu na kaszmirowe pocałunki, spojrzenia ociekające telepatią, myśli przekazywane z ust do ust. A może to obecność pieniędzy w krystalicznym strumieniu raczkującego uczucia. Minęliśmy się, gdzieś na przełomie wieków. Niech szlak trafi taki przełom. A mogło być tak wiśniowo. Kochałem cię tak jak ziarenko piasku może kochać pustynię. Lecz ty wolałaś odejść w pustkę zapomnienia. Błądzę teraz nagą stopą po krawędzi rozpaczy, udając, że całym obłąkanym ciałem chłonę każdy oddech dnia. Błazenada trwania. Przez cienkie palce teraźniejszości prześwieca twoja wyblakła twarz. I wiem już, że reszta naprawdę jest milczeniem.